Novi koncept premium crossovera Infiniti QX50, buduće vizije brenda za narednu generaciju, imala je debi za azijsko tržište na salonu automobila u Šangaju. Kineski kupci će ceniti atribute QX koncepta, uključujući upečatljiv dizajn, raznovrsne funkcionalne pogodnosti i naprednu tehnologiju. QX50 će imati sposobnost naprednog autonomnog pogona i bit će prvo vozilo u svetu koje će pokretati motor kome se može podesiti promenljivi odnos kompresije u hodu koristeći revolucionarni turbo motor, rekao je Roland Cooper, predsjednik Infiniti Motor kompanije. Pokazujući kako se dizajn njegovog konceptualnog pretka QX Sport Inspirationa iz 2016. godine prilagodio budućem serijskom modelu, novi QX50 koncept samouvereno demonstrira Infinitijev dizajnerski jezik snažne elegancije, takozvani powerful elegance. Kombinacija elegantne siluete prednje kabine sa mišićavim linijama plutajućih površina čini Infiniti QX50 dinamičnim i praktičnim crossoverom. I evo nas u prodajnim salonima premium brendova Grand Motorsa, Infinitija i Volvo, a razgovaramo sa menadžerom premium brendova u Grand Motorsu, gospodinom Milošem Stefanovićem. Miloše, evo, čuli smo, ovo je praktično budućnost Infinitija. Kakva je vaša procena, a kasnije ćemo reći nešto o sadašnjosti jednog od ta dva brenda koja prodajete na našem tržištu. Pa mogu slobodno da kažem da nas i tekako raduje najava novog QX50 s obzirom da je ta smena generacija po nama već i malo okasnela, tako da smo mi praktično bez pravog SUV-a već godinu i po dana. Raduje nas izgled tog koncepta i najave od principala oko tehničke specifikacija motora, naravno opet bih rekao još samog izgleda, tako da sa nestrpljenjem očekujemo nešto više. Inače, kad već pominjate SUV, evo, nalazimo se ispred ovoga XC60, to je run-out model, novi stiže za mesec, 2 dana u vaše salone. Međutim, pripremili ste posebne pogodnosti za kupovinu upravo automobila koji dolazi, ali takođe i za one kupce koji još uvek žele da pazare XC60 stare generacije, ali sa kompletnom opremom. Pa upravo tako, eto i neke simbolike, auto je run-out automobil model i za nas svima dobro poznat. Bukvalno su nam ostalo još par automobila na lageru i kao što si rekao, pozivam sve da iskoriste akcijske pogodnosti, jer praktično bogato opremljen automobil košta koliko i neki start novog modela, s tim što mislim su do sada svi videli već kako izgleda novi model. Nas raduju ti motori od 2 litre sada i u benzinskim i u dizel varijantama, snage od 190 do nekih 400 konja u plug-in hibridu, startne cene od oko 47.000, s tim što imamo tu i novu filozofiju Volvoa i dizajnu i tehnologiji, pa i u, da kažem sad, rasporedu oprema, nema više prednje vuče, svi su automobili sa 4 pogona, sva 4 točka, svi automobili su, kažem opet, 2 litra i kreću već od nekog srednjeg paketa, znači nema više bez oprema. Inače, poštovani gledalci, Miloš je zaljubljenik u stare automobile koji se prepravljaju, dodaju im se neke osobine sportskih i praktično takvih automobila nema na tržištu, ali ih imaju oni ljudi koji se razumeju i u motosport i u tehniku i u mehaniku i tako dalje. Miloše, takvi kao što si ti, jednom godišnje se sreću u Austriji oko jezera Wörthersee i tamo mesec dana uživaju u prepravljenim, modifikovanim automobilima. Upravo si se vratio sa jednog od takvih puteva, recimo nam kako je bilo na putu. Pa praktično sve što si rekao je istina. Wörthersee i uopšte taj Wörthersee GTI Treffen, kako je u originalu se i zove, skup koji traje već od 1982. koji je par entuzijasta sa praktično GTI modelima je krenuo da se okuplja oko jezera Wörthersee u Austriji. To je sad preraslo u jednu ozbiljnu priču, ozbiljan skup koji ne sakuplja samo GTI modele, nego i razne modele, modifikovane modele i starih i novih i modernih klasika i oldtimere, pa i super automobila, tako da je jednostavno doživljaj fenomenalan, prosto jedno druženje sa sličnim entuzijastama takvih tipa automobila. S kojim si automobilom ti išao na put? Pa ja sam konkretno išao sa BMW-om starije serije 6, 85. godište M6. I šta je ono što je, recimo, zavredilo tvoju pažnju, što
je ostavilo te bez daha kad se video među tih hiljadama automobila koji su se vozili oko jezera? Pa ja sam nekako ljubitelj te stare škole, nekih old school automobila i modernih klasika sve do neke 92. 3. godine, pa onako bukvalno od starih Amazona i Mercedesa do bukvalno Porschea, starih Carrera i tako dalje.